Kuido di promé liña tin un kompletamente atenshon di parti di ministerio, pero tambe di parti di AZV. E maneho pa e próksimo añanan ta fortifikashon di e promé liña. E fortifikashon ta nifiká nos ke bai amplia e kantidat di dòkter di kas pa asina e tin ménos un poblashon di pashènt ménos grandi, di 2350 na bai pa 2100. I dos, nos ta amplia e sosten i apoyo pa e dòkter di kas mediante loke nos ta yama un POH. Awor aki nan e POH ta terminando na último modulo ku ta esun di envehesimentu i di promoshon di salud i esei ta hasi ora ku e POH ta bira kompleto ku tin su kuatro modulnan ademas di kardiovaskular i diabetes. E ta bai sostené e dòkter di kas. Nos ta e meta ta oki nan nos ta na 26 pa bai 36 pa 2026. Kada dòkter di kas mester tin por lo ménos mitá dia pa siman, pa dia, mitá dia di un dia, un sosten di un POH. Esaki tin ku yuda e dòkter ku e pashèntnan ku ta bin ku ta ripití, ku ta ripití ku tin mester tèst kada biaha, esnan ku ta diabetes, kardiovaskular i ku tin problemanan dor di behes. Esei tin ku kita e man di e dòkter di kon ku ta ripití pa asina pashèntnan nobo por wòrdu mirá. Ademas di esei, nos ta bai ta nos ta nos ta den komparashon ku Wit Gele Kruis pa yega na e parti final, kaminda ta bai bin ku e POH, pero e POH di di salú mental. E POH di salú mental ta bai yuda dòkter tambe. Dus promé ku un pashènt pasa bai pa hunto òf respaldo, e ta wòrdu atendí tambe pa un POH pa bo wak si kisas tin kosnan chikitu ku bo por yuda e pashènt einan mes. E tambe tin ku yuda e dòkter di kas ku e pashènt ku tin un kos chikitu no ta keda ripití serka dje. Entonces nos ta ampliando e kantidat di dòkter di kas pa te 2027, ampliando su sosten pa asina ripitishonnan por wòrdu atendí dor di dje. Banda di esei nos tin e parti di e di e app ku mi minister ta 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 e tracker di esakinan pa bin ku e e Aruba Health app ku tin ku duna un miho bista i por por traha sitanan muchu mas fásil ku awor aki nan via telefon. Esei tambe tin ku bai yuda. Un punto ku nos tin ku atendé kuné ta e no show upsnan. So e e realidat ta ku nos ta bibando un momento kaminda ku e Nos ta wòrdu indiká dor di e sektor ku e kantidat di personanan ku ta traha un afsprak i tin un afsprak no ta presentá. Awor nos ta komprondé tambe i prinsipalmente nos ta komprondé bou di e poblashon di adultonan mayor esaki por ta un problema pasobra bo bo tin un afsprak por ta bo konta ku un yu por a bin duna bo man i por ta na último ora e yu por ta no ta haya aprobashon di su di su dunadó di trabou pa hasié. Pues nos mester buska un forma ku nos por ta bay redusí e no show ups, pasobra no show ups ta tuma lugá di un ku si por a bin. Anto ta e kos ei tambe nos tin ku atendé kuné. Pasobra ta un problema ku ta kresiendo manera nos a komprendé for di e donadónan di kuido. Den e fase final di e huis e huisartsenpost, manera nos tin akinan e dòkter di warda na Hospital. Na IMSAN tambe tin ku bai habri un. Nos ta den e negosiashonnan final ku Hava. Tambe nos ta bai ta tin dos huisartsenpost ku tin ku yuda aliviá e personan e emergensia di IMSAN i di hospital. Pues esei ta e parti ku nos ta bezig kuné, fortifikashon di e Kuido di promé liña tin prioridat e próksimo añanan. Invershonnan ta bai den e den mas fuerte den e sektor ei. Pasobra nos tin ku nos tin ku perkurá pa e promé punto di kontakto ta un punto di kontakto rápido, por haña un un ayudo médiko rápido i no no tarda i despues e tin ku pasa bai pa segundo liña ku ta e parti di speshalista.